Tänään huvittav sündmus. Ipe tahab teada, mis seal toimub. Seal on palju lapsi. Ipe on huvitatud kohe. On nii vä? Ei tea, mis nad teevad seal kellegi sünnipäev või midagi. Seal on kaugemal on nendel lipukene püsti pandud ja laud oli kaetud ja siin on hea kevadet kuulutada praegu. Sina arvad, Ipe, on nii vä? Kuule, koer, kuule. Kes seal on huvitav? Täna on päris jahe tuul. Peab muidugi ei tea sellest midagi. Sinul on see. Kus ei palju karvu said? Mindi karvane koer. Mõnus, ma arvan. Anna. Seal on terve seltskond. Ma arvan, et seal on mingi... No... 10-15 inimest, jah? Kipe, kas me lähme ka sinna poole? Lähme siit poolt. Mäletad seda reeglit, Ipe, mis nad seal räägivad, mis mängud neil on. Äkki on kellegi sünnipäev või mis see on. Suusatajad veel ka ifuitavad. No nii või? Siin on veel täis talv. Vaadake, kui ilus taevas on. Eile oli ka Eesti ulme. Mõnus. Vaadake, kui äge päike on puude latvades ja ilus küll. Oleme jõudnud Ipega kevade piirkonda. On nii vä? Sammal on väljas. Ohkad on väljas. Näete, siin on juba lausa rohelust. Suusatajad. On nii pea. Naudib seal. Käisin sealt suusarajalt üle. Oi, seal on korralik kiilakas. Praegu lippab nii, et vähe ei ole ma kujutan ette. Ipe, mis sa arvad sellest? Kuule. Oi, oi, kui huvitav sul on. On või? Nii palju lõhni, mõtle, mis siit välja tuleb.
No mistä lähdetään tänne päin? Sitten on kännu. Super bello sei. Non mi va. Saks oma köie vedata ümber puu, oleks väga hea. Ja vesi. Vesi läheb juba äärest. Tuleb välja. Jää taandub. On jüüpe. Ja millised lõhnasid. Nii palju erinevaid lõhnasid ikka sa ei kujuta ette. Tähendab, sina kujutad, mina ei kujuta ette. Tähendab, nii pidi on hoopis. Lood. Näed, siin olid näiteks lapsed. Siin on näha kohe. Jää on ära tallutud ilusti. Või koledasti või mis igane. Aga no siin on elu olnud. Kohe on näha. Kaikaid on jää peale visatud ja siin on praegu eriti värsked lõhnad juba siis ju. On jah. Ja kui ja, kraabi ka ja siis pane nina, pane ka mulla sisse, siis on mudane. Siis oled nagu nodju. Kuule, mis sa arvad sest laust? Päike on ka nii ilus, et fantast. No, looduse nautle ja hippe. Nunnu jää. Varsti on hipe, kui siit on jää läinud, siis siia tulevad ju pardid. Siis me saame tulla parti külastama. Mis sa arvad? Mul on video, kuidas sa parti kartsid eelmine kord. Kuidas nüüd lood on, seda me ei tea. Me saame teada varsti ju. On nii väh? Kuule, koer kuule. Hipe kuule. Siis tulevad siia pardid. Tuleme neile külla. Oi, siin on soo. Lähme ippe edasi. Tule. Pärast nagu põrsas. Siitpoolt puud. Äge on see, kus astud siis. Läheb katki jala ajal kõik see lumi või jää. Puu taga päike. Anja. Siit on looduslikult jää katki läinud. On nii hipe. Lõhnad sealt sambla seest tulevad. Kuule, koer kuule. Me lähme edasi natuke nüüd vähem. Vesi on nii mõnus kirgas seal all.
said ikka midagi mäletsemiseks ka. No võt, siis läks hästi ju. Huvitav küll. Pilliroog tuules.